Anaraan, tinamnama. Anaraan, tinamnama. Manipod iti Triple R Productions. Sagot kada kayo. Ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Direksyon Triple R. Anaraan, tinamnama. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Sakbay na, pagyamanan na kayo amin amang tartaramay iti daytoy a programa. Manipod iti Triple R Productions, isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan Arapolwan. Mata pobre, dito'y drama tayo. Anaraar, tinamnama. Lapit lang, kumayon. No kaano pa nga agap apura ka rumar. Isumat ka datis turbo. Ay, naimbag nga aldaw mo, Barok. Bagayo magayam nanang. Ano ti bagayo? Di na ka din pastrikan. Sakbay nga ibagak ti gagarak, Barok. Dito ilatan ti pagsaritaan tayo nanang. Kan agap apuraak. Awan di anak nyo. Danapanan na. Anya ka diti bagayo ya? Kwa kuma, umutang ako ma. Inakman pa doktor di adiyo. Aggurigur nga men. Kat mangibaga kayo ti kwarta? Utangak, Barok. Bayadak tumutlaan. Lading itag nanang. Saan kayo ngekan? Wano pa utangan. Ito uray, singki mo lang. Unay mo ito na kinaulpit mo, Barok. Diyak malipatan na di panang tagtagibas sityo kanya kidagar aramak pa lang iti anak yo. Ibagbagayo ini. Ano siya ti pakiasawan na? Kat awan na rin niya gamasakbayan na. Lipatum kumanday di, Barok. Nasa uklaang mo. Diyak pulos malipatan. Agingap si bibiyagak. Naitalimang iti puso kan panunot ko na iti amin na ginugubsang ngayong pakpakita yo kanya kidagar aramak pa lang iti anak yo. Ala, awan mabalin ko No, nakatalimang iti barukong mo, dagidisan anasaya at ngayon pakpakitaken ka, Barok. Ang jakmet agpilit nga umutang no, di nakayat, apa utangan. Minda, kunakmay, nga awan pa'y pagbayad ko, di utang ko kada kayo nga gasawa. Isa makipakpakaasya, ngayon kandak kumapay ti pawayway nga agirmedyo. Mang Pablo, itulag ketulag. Iso nga in collateral mo ti dokumento tinwang mo. Tano di ka makabayad iti aldaw, nagtulagan ta, mabaling ko aguyudan. Buhay na, awan lat dalanan, ti panagpakpakas kada kayo nga gasawa pala sangkaw. Tay kunakon Mang Pablo, titulag ketulag. Mayat kaman wano saan guyudi kon jenwang mo nga yawid. Tadi kamut makabayad iti utang mo. Ay nasapay kumata ni Pablo. Umayak man, apo. Mabitla, kumayay. Ay, dagayam. Ay nadanon kumutlaang. Ay, si kamot gayam kumaray. Ay, sumrak ka. Dito unag ti pagsaritaan ta. Oray saanan, kumpadre. Ibagaklatan, ti gagarak. Anyaya ti bagam kumaray. Itaman pa yan ay sarong kamanan dito balay. Kwa kumpadre, umutang iti kwartam ta. Nimiring abalasan ko kat agurigor. Inak pa doktor makautangak. Anya? Pangaasim kumpadre ta pautangan nak. Oray sa nga 1,000 pesos laeng. Ay kwa kumaray. Pasensya ka. Awan na na kwarta kita. May na kami siningir ni Minda nga anak mo. Iti utang ko kadakwada nga gasawa. Awan na ibayad ko. Iso ginuyod na dyan. Duwang ka pag-aradok. Anya? Ay, anya nga iti usarim apagtalon mo, kumpadre. Dahil nga ron ti pagproblema kumaray.
taginuyod mo datan ti anak mo dinuang ko. Gaptajak nakabayan iti utang ko kinuana. Naglukon da jay a tao. Naulpit da nga gasawa. Malandingitan akunay, itay ginuyod na dinuang ko. Husto ta kunam kumpadre ana ulpit da unay nga agasawa kini Leo. Amom, nagapuak mo ti jay balay da. Kag timanugang ko tinadanon ko. Kahit Umut-utang nga kiti kwartada. Ngam pulos adinak inikan ti manugang ko. Ta di nakanupay la nalipatan dagiti kinasabrak ko kenkwana idi agar-aram iti anak ko. nagulpitan ti manugang mo. Di ko maminda ati nang ibaga amit ti kwarta ta anak mo may. Agpadpada da nga rod ana ulpit. Tay di pa ilakalman nga imbagak nga umutangak. Ang awan di dak inikan. Apay nga'y hindi nakakayat apa utangan di anak mo kumaray. Gapoy ti panangkun kontrak ide iti relasyon da kini Leo. Balbal sendak, kumpadre. Ay una yan. Talaga man nagimula na iti sakit tinakap no kasta kumaray. Uwan nga rod pare. Uray kumano kasta no saan da matapubring agasawa. Kasladida na padasan tinagrigat. Nagdakkel mat gayam to inuang limang Pablo bakit? Unla kay, ngam sanan anwang, no dikot nuang tan, tadi namot nabayadan jay utang na kadata. No ila ko taday to ay dakkel a kwarta bakit? Un alakay, pagganan siya anta ita, tuy nuang nila kay Pablo. Inakto man mangkita nga ro diti manggatang tapno mapasublitan na di kwarta nga impautang ta. Saan pa ya? Ano? Apa di mo pa'y kayat nga ilako tato ginuyod mo anong? May mayat mutlaan no paluk mo ganta pa, isa tanto ilako. Kayat maasawan, tarak nun tapay. Una, tapno nanginginan to ti presyo na no mapaluk magta. Nikitam nagkutong. Sa bagay. Ala, inakto nga ro gumatang iti baro atali. Tapno ada pang silpok itagdama atali na. Kani, narukupan na ita. Inakto man iwayway tapno makaarap iti nalang to aruot. Nimot Leo tinasabat ko itay anak kasakay itinuang. Wana nang, mapan na iwayway di taltalon tapno makaarab. Iso ka di dayjay tinuang ni kumpadre Pablo anak. Wana nang, iso dayjay ti ginuyod ko anwang na tadimot makabaybayad iti utang na. Amom ka day. Ana palalot luksaw kung sakit tinakam jay tao. Gapo iti panangguyod mo iti kakaisuna anwang apagtaltalon na. Anya pa'y itangay iti pagarado na. Ay, saan ko na problema day tananang? Problema nan. Di kay kadi maasyan. Kung makonsensya, itararamidin yung agasawa. Anya kung matipakakonsensyaan minanang. Sumardin kay man. Rugyandak man na sermonan ako na. Gapo, tanagato una yung tipurwayo. Awan pa yung ti asiyo iti padayo a tao. Pati siyak nga inayo. Paidaman nyo pa, inodakid daw kada kayo. Amuyo na niya ti rason. No apay anaimot kami kada kayo ti asawak. Tadyak pulos malipatan. Day di pa nang tungtung payo kanyak. Idi nakitarayak kini Leo. Anak, saan nyo pulos akayat ni Leo? Iso napilitan na ka nakitaray kan kwa na. Ngaman yan? Tay di nagpakita kamin kada kayo. Ginagaradak mutan at dinangran. Kunakmat anak ko, apagbabawya kong dagidi, ngay nararamid ko kada kayo. Kan saan ko amabilang, tidadawat ko kada kayo, iti pambakawan. Nanang, aging ga si bibiyag kami kini Leo, di minto pulos malipatan, ti kinasabrakyo kada kami. Ala, awan ti mabalin ko No ikarkarok aging gatong palbiag ko, dagidi nga nararamid ko, anak. No pa'y kasta, ikarkararag ko lata iti Diyos,
Asa pa ila kumata maamiris yung tumutla ang tipatag. Dagiti tattao nga da iti aglawlaw yo. Awan ti kasapulan mi ti padami at tao nanang. Tabak nang kamin kinileyo. Ada amin na masapul mi. Kanuray da kayo. Awan to apulusan ti masapul mi kada kayo nanang. Una yun, ti balasang ko. Nagbalinan anatagig, sipod anot kwartana. Ngamuray kasanot kinabak ng dangagasawa. At dantulat ta masapul da iti padada at tao. Nay, apayan kumaray. Nakalidliday mo't langam nga dalito'y paraangan niyaw. Kwa, kumpadre. Laglagi paglaang tinasao ti anak ko, itay napanak iya balayda. Anya mananayat, tinay ka, di mo kinayat. Kunana, awan kanu ti kasapulan dan, iti padada at tao tabak nang da kanumutan. Kan pati siyak nga inada, awan kanun ti kasapulan da kanyak. Anya, naibagan limindakan kalayta, kumaray. Uwad kumpadre. Day talaon ay ti pagsaksakitan tinakam ko. Kasalamat na naawanan patig mo kadakwada nga gasawa. Uwan nga rod kumpadre. Ngamuray kasanot kinabak nang ti may sa tao. Andan tulat ta kasapulan day ti padada tao. Pudno ti kunam kumaray. Hinggang po na yun tasaan nga mo day ta ti anak ko. Agpadada, adyos dan ti kwarta. Adipon idan ti kinabak nang da. Iswa nagbalindan amata pobre unay. Anat ko lang, bakit? Kaluksaw na kanimang Pablo, iti panangguyod mo itinuang na. Iso matindanon kanyak ni nanang. Awan kanu ti asikan konsensyak. Takakaiso na anwang na apagar-arado kat ginuyod ko kano. Basol na, taumuta nga sana makabayan. Iso mati ko na, nagpartakta nagpautang kadakwada. Kalpasan na, nakarigrigat dagayam ngagbayad. Sana mabalinday ta, dataki din, ti may saan da. Never! Ayop kayo akaruba, awan panagbabay nyo. Kaya tiyota kikinabil tayo. Rumorman ti malalaki ta sangwag. Liliyaw. Sino ti kaguram? Dagiti karuba mi mang Pablo. Tonto na kita. Unay matan ti panagsasaom barok. Anya ngamin ti basol daya. Napilay ti may sakal din ko. Kat dagiti lakit di karuba mi anaapal ti nang rabid. Anya? Atap mula adang iti karubayaw tinang pilay iti kalding yaw. Apay nga, yakas taon na ti pungtut mo. Awan ngamin di sa bali makiturad ang mga ramin. No saan ngay suda? Layaw, no awan pamanagnak mo ngay sudat akin aramin. Saan kumamit ng kakadagas ti isaw sawang mo? May saka pa mo talaklakayan. Buisit kay tibiyag mi. Anya? Nakalaslakit din ti panagsasaom kanyak layo. Apay kami na makibibiyang kasi kalakay. Idin to tadi ka matiramraman nga atapan. Pumanaw ka man dito sangop. Ang mga sikat pagpupungtutak. Oo, na yan na ita panagsasaom. Sige, panawan kan. Anya, nagsasawan na ka ti manugang ko kadagiti agkakadakas, abalikas kumpadray. Uwain kumaray, nasakit tinakam ko kanilayaw. Nakaslakit din awanan ti serserpik at tao, hindi inungong tanak. Anya gamin ayat tinaybagam adina kinayat. Inasit-gak ata agpungpung taot, pabasulan na nagiti karuba ng pilay ti kaldingda. Anya, Gaputa nagalas ti panagsasauna, binagbagaak. Ginura na mutan na ita. Kat siya kong tinagsasawan na. una yun na tao. Ala,
Bayam kumpadre, ta inaktuman ka sa Rita. Sanan kumare, bayamon. Niya po Diyos latan ti makaammo. Anya ti marami to kadaganyang agasawa. Ang aglablabos una yan, kumpadre. Isungay na kijay balay da, takasaritak. Leyo lakay, maluksaw unay dagiti karubata. Gapo ta linalaawam ida. Bayam latay da bakit? Awan nasakit a bakrang ko. Laura man gumura da kadata. Sa bagay, awan mo ti masapul ta kadakwada. Oray mangket gumura da gingatong palbiag da. Kita akman, no dapay asit ganda apagutangan nuguraan data. Kapilitan, agkurnudan tumutla ang karatain ton adamanan kasapulan da bakit? Isumat ti kunak, ngam talaga nga awan na paamin mo kadakwada anang pilay iti kalding ta. Awan? Amangan mat no awan ngagpayso kadakwada, ti akin aramid iti dayjay. O sino ko mga rutin ng pilay? Alangan mo ta, nayabot laktan di kalding ta. Naisot na kapilayan na. Unket nga taa, amangan no limag to di ta, kat nasimbalod, iso akas jay tinapasama. Abok laktan, at nangigagaraan ang pilay ti kalding ta. Pinalag dalakid de, wano binakal da sa napilay. Unang awan mo ti mangamin. Isang araw, nagsasawak ta amin na nida. Takumpurmi kadakwadan ti matamaan. Murag ti mangan. Ay nagtumad, danunan ni bakit ijitalo namang kita karag ti pagburasan mo iti mga istang balato. Bidra! Leyob! Ti katugangak. Umayak man! Sumananday ta. No kaano pa nga agap. Apura ka mangan. Isumat tiyo umay na. Yan. Leyob! Lalo katanan. Oh, anya? Ay, naimbag ta nadanon ka barok. Anya man nanti bagayon na nang? Ay, imayak takayat ko nga ibaga. Ama kagura unay ken ka ni kumpadre Pablo. Gaputi panangungungot mo ken kwa na. Anya ko ma? No gumura kanyak. Awan na sa kita bakrang ko. Nga oray gurandak dagiti amin at tao itaglawlaw mi. Kan saan dakman nga may sersermonan? Mga anak. Sana nasaya at tikasta. Aglablabos kamot unayin barok. Agbain kay kumamat. Kunakmat adidak sermonan. Lakit langar nalpas na nga nun. Marahok malangan. Sira ko na to. Layaw! Kita na. Layaw! Awan, saanan anang italtalak. Umaray! Umaray! Ay da! Apay kumpadre, anya ti ibagam takas sa unay ti anang sabong ay masidag. Liminda nga anak mo. Sinangsang dutinwang. Ay, sa dino ay tinakasang doon ti anak ko. Intamad kitaan. Minda anak ko. Lumaban ka kuma. Di may palubos nga dadaka sa mapasamakan ka. Lumaban ka anak. Oray tadata mo dito ospital. Kung tumot kami ngayon kumilangan di ginuyod na iti anuang ni Mang Pablo. Di namat kaya tapalok magan mi kanupay. Dahito yan, ti pagdaksan tinalabos unay nga agsingir iti pautang. Saan kumaanasang dot anak ko? No inuray na kumalatan ti pagbayad ni kumpadre Pablo iti utang na. Mabila na. Andaw mo awag. Hello? Anya? Tibalay mi? Uram? Saan? Awan, di mapula namin pinsan ti palay mi nanang. Kat nairaman pa ya di mapula nagiti kwarta kan alahas mi. Agraman nagiti amin nagkagabitan mi. Dahito yan ti kuungkunak. Awan atin ang itawag adagos iti fire department ama uram ti balayo tapno nasigod kuma. Ngamen sang kadagulit yu ide nga awan ti masapul yo kadagiti karuba yo wano kadagiti aday taglawlaw yo ta ado ti kwartayo
Oh, anyang arud ita. Di da kayo insakit. Da kayon tinagbalin anak ka ay barok. Pati ni Minda, awan ti marayat ken kuana, idi nakita dapay asinang sangdutinwang. Gapo tanalabes kayo kadagiti karo pa. Imang lakit din. Tanda kay lata amang baybayabay ka na kami nanang. Una, taanak kayo. Ket uray kasano ti kinasabrak yu kanyak ga inayo. San ko maaramid ti mang talikod kada kayo. Nang runa no makitak, nga da pa karigatan nyo. Agyaman at nanang. Ala, ket pangriing kada kayo dagitoy anapasamak ita iti biyagyo. Gapo iti panagbalin nyo ang mata pobre. Idibimak ng kayon, anak ko. Agyaman at iti pamagbagayo nanang. Pagbabawyan min na iti panaglablabas mi kada kayo. Kanang iti tao. Wanta, noan niya nga minti imula tayo. Iso ti apiton tayo. Iso anarigat tagbali na mata pobre. O nanang inapit min. Ikarimi, saan kami ito napadi pa ni tipirak mo no kinabak ng pakawanan na kami. Agyaman kami kada kayo. Tanda kay na tamang silsilaw iti panunod kan puso mi. Ditan papagayam, tinagibusan, ti pakasaritaan arapauluan. Mata pobre. Dito'y drama tayo. Anaraar, kinamnama. Insurat ni Wilson Reyes Marcos para iti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Agyaman kami itin kay panang tarabay.